Club mar sin a bhfuil traidisiún na mblianta acu sa pheil agus seo chugainn Éamonn Fenlon láithreach isteach i dtreo Connolly, Diarmuid nó Tomás Quinn agus láithreach bonn buail sé seo Dorney a bheidh ag teacht isteach agus ar deineadh calaois air? Bhuel beidh. Fé bhrú ach tá na greamaithe ag teacht isteach cruaidh tapaidh. Brendan Egan. Seo chugainn Gavin Burke anois. An dubh curtha ina gheal go deas ansan aige Ciarán Heavey agus tá bearna oscailte roim Burke agus tá sé gafa tríothu ar fad. Á shocrú féinig ar an gciotóig. Ana-phointe go deo ach beidh an bainisteoir ag cur na ceiste conas gur chuaigh sé chomh fada. Fenlon anois. Tomhaiste go deas. Dorney arís. Ana-mhór san imirt sna neomaintí luatha. Faighte arís aige Ciarán Dorney. Scil dheas aige siúd agus tá bearna eile bainte amach anseo aige Dorney! Mí-ádh ceart air ansan an cuaille buailte aige. Fad le Fennell. An ghrian a d'iarraidh í féin anocht agus tá Diarmuid Connolly gafa laistigh ansan gan éinne ina chomhluadar. Beirt acu anois ann má tá. Brian Darby ar dhuine acu ach tá neart Connolly tar éis é a thabhairt isteach ar aghaidh an chúil amach anseo. Trasna go dtí Dorney. Déanta go maith aige siúd slí a chruthú. Pointe faighte aige. Buailte gearr agus gearr amach anseo aige na cosantóirí ach an féidir leo an pheil a dh'iompar amach? Tá siad á mbrú siar anseo. Chomh héifeachtach céanna le roinnt cluichí anuas. Ábhar misnigh éigin ansan is dócha don Ród ach tá an bheirt lár páirce thar a bheith éifeachtach, sé seo Dáithí Murphy trasna anseo anois go Fennell. Íseal isteach tomhaiste go deas agus scaoilte uaidh láithreach aige Tomás Mossy Quinn ach gheobhaidh sé thar n-ais anseo é agus é ag gabháil isteach. Bhuel, luath nó mall, deir siad, titfidh port na habhann má ghéilleann tú an oiread san spáis. Tá sé tarlaithe. Quinn fé dhó sa ghluaiseacht san. Yeah, ar fheabhas ar fad, ach an pas a chruthaigh an cúl ansin ag deireadh, ní fhaca muid an t-am sin é. An-chríoch ó Tomás Quinn, íseal isteach sa líontán, an rud ba chóir a dhéanamh. San istigh aige. Cuma air siúd go mbíonn ar a chumas spás a chruthú i gcónaí. Seo chugainn Connolly, tagtha fé lán tseoil agus tá fear laistigh de. Seo seans ar bháide anseo arís ach an cúl báire, Ken Garry ag déanamh go maith. Ruairí Traynor má tá chun críoch a chur leis an ngluaiseacht, an scór a dh'aimsiú. Ach níl siad tosnaithe in aon chor, in aon chor anseo agus seo chugainn Tomás Quinn arís agus é tugtha anuas ansan, tá go deimhin. Beirt atá chomh compordach i seilbh na peile agus ar a gcumas i gcónaí spás a chruthú agus sin pointe deas ansan aige Quinn ón gcic saor. Bhuel, a thríú. Deas aige Dáithí Murphy. Deaslámhach. Siar anseo agus tá siad ag teacht anois agus cumas reatha leithéidí Burke agus Shane Carthy ag cruthú mórán Éireann fadhbanna agus cúilín ana-dheas ansan agus tá Naomh Uinseann ar a sáimhín só anseo, Gavin Burke. Ar fheabhas ó Gavin Burke an t-am sin. Chas sé bealach amháin agus ansin an bealach eile chun an spás a chruthú dó féin agus do sheol sé thar an trasnán an t-am sin. Shane Sullivan tar éis teacht isteach agus imirt mar. B'fhéidir go cabhróidh sé don foireann anois. Is fada fada ó bhí an liathróid anois laistigh de líne 5 mhéadar is 40 Naomh Uinseann ach seo gluaiseacht dheas i láthair na huaire, an tseilbh ar fad 69% geall leis aige Naomh Uinseann agus an Ród ag maireachtaint ar bheagán ach seo chugainn arís Gavin Burke. Deacair stop a chur le Burke nuair a thosnaíonn sé ag gluaiseacht, dála Shane Carthy. Daoine ag fanacht glan dó. Pas trasna an chúil ansan, Dorney ag gluaiseacht laistigh, ana shábháil arís ag an gcúl báire. Anois deis anseo acu b'fhéidir, ábhar spáis ag an Ród agus ag Glenn O'Connell. McNamee ag teacht. Bhfuil fear maith faighte aige go fóill ar Jarlath Curley ach tá Curley fós ann agus McNamee anois á theilgean isteach i dtreo na gcuaillí. Pointe den gcéad scoth, go háirithe agus an gá a bhí leis. Bhuel, an-fhreagra tar éis an sábháil sin ó Ken Garry. Padden anois, an bonn coimeádta fé go maith aige ach arís an brú ag teacht isteach má tá. Seans anseo aige Darby, is dóigh liom, géarghá le pointe acu agus tá sé seolta idir na cuaillí ansan agus an tarna scór faighte aige Niall Darby dóibh. Bhuel, tar éis dóibh bheith cúl agus cúig chúilín taobh thiar tar éis 20 nóiméad nó mar sin de, tá tar éis dhá chúilín a aimsiú anois agus beag sin ó Brendan Egan ag teacht tríd chun cabhair a thabhairt do Diarmuid Connolly an t-am sin. Arís, cé nach bhfuil de dhá mórán ó thaobh scóranna de, tá. leis an iarracht seo. Cúl agus pointe go dtí seo aige. Ansan cuacht isteach go deas fada go leor agus laistigh den gcuaille. Bhuel, b'fhéidir go thaispeánann sé sin arís an difríocht. Bhí Ród os comhair an chúil 10 soicind roimhe sin. agus ní rabhadar in ann scór a aimsiú. Tagann Naomh Uinseann suas na páirce anseo chun an pas a thabhairt. Thuas ar bharr an taobh thall ansan agus, bhuel, Diarmuid Connolly agus Pádraig Sullivan agus Shane ag teacht isteach ansan. Darby tagaithe lasmuigh ach tá Naomh Uinseann breá sásta ligean dóibh bheith ag imirt ar an líne 5 mhéadar is 40. Anois McNamee aimsithe laistigh, Conor McNamee agus bhfuil sé sin thairis an trasnán, tá go deimhin, tá an chéad scór acu sa tarna leath. Agus cé chomh crua a bhí orthu. Á thógaint so. Ach é curtha thairis an trasnán. Nó scór faighte ó chic saor amháin ag an Ród so tá na cosantóirí cúramach go leor ansan do Naomh Uinseann is gan puinn seansanna á ngéilleadh acu. Seo chugainn Connolly anois. Ó, go hálainn ar fad leis an gciotóg díreach laistigh den gcuaille. Níl ann ach an chéad scór aige ach ní fhágann san nach bhfuil a chion féin déanta aige. Yeah, bhí an chuma ar an scéal go raibh Tommy Conroy ag iarraidh a chur os comhair an chúil níos luaithe ná seo ach leis an gach rud a bhí á tharlú bhí sé ag crochadh timpeall lár na páirce. Ach liathróid breá os a chomhair, casann sé ar a chos chlé agus scaoileann sé thar an trasnán agus taispeánann sé go bhfuil sé in ann roinnt damáiste a dhéanamh lena bhróg freisin is a bhfuil sé lena bhéal, b'fhéidir, mar sin. Mar sin an chic amach, ceann breá fada agus súnc sa drom cinnte aige Dáithí Murphy ansan. Fennell chomh maith, b'fhéidir, imithe amach as an gcluiche ábhar, níl an ghreim céanna acu i lár na páirce agus a bhí. Anois, ceann luath seolta isteach. Faighte ag Glenn O'Connell anois. Ní den gcéad uair inniu O'Connell sleamhnú chun talún agus an léigear ardaithe aige Kevin Bonney is dóigh liom, amach anseo go dtí Brennan agus nuair a ghluaiseann siad so an pheil go tapaidh tá reathaithe cumhachtacha sciliúla acu. Seo chugainn Dorney anois. Triúr timpeall air agus caithfidh go bhfuil daoine saor agus go deimhin féin tá sé seo. Diamond ardaithe isteach aige siúd agus ceann an-dheas ar fad aige Cormac Diamond, duine de cheart. Ar eagla go dtógfaí aon cheann tapaidh agus tá McNamee sásta tabhairt fé phointe anso ach ní bhuafaidh siad le pointí amháin é. An méid sin ráite, tá sé sin curtha thairis an dtrasnán aige. Titim gheairid isteach i mbéal an chúil ach tógtha ansan ar. Tiernan Diamond anois i seilbh na peile ach ceann san goite uaidh ansan agus seo chugainn an Ród. 5 neomat le dul go ceann scríbe. Gualainn láidir ag Éamonn Fennell ansan chun súnc a chur, stop a chur le McNamee ach tá sé fós acu agus b'fhéidir leathsheans ar chúl anso. Faighte anso ag Niall McNamee laistigh arís. Sé seo an deis anois ar chúl ag an lánchúlaí thar aon eile agus ar deireadh thiar thairis an trasnán. Ach cad a thug Eoin Rigney suas ansan? Is aige siúd a bhí an seans is fearr. Ana-ghluaiseacht thuas na páirce ó Ród ansin. Chun cur lena bhfarasbarr. Ach tá an gnó déanta agus is é an rud is tábhachtaí ar fad agus mar a dtarlóidh míorúilt, is iad siúd a bheidh ag tabhairt aghaidh ar Chora Finne sa chluiche leathcheannais. Tomás Quinn. Amach anso go dtí Tiernan Diamond trasna na páirce aige siúd. Agus iarracht eile ar scór agus é sin curtha go deas thairis an dtrasnán ansan chun slacht níosa bhfearr a chur ar chúrsaí aige Shane Carthy. Yeah, ciúin go leor sa dara leath anseo. Sullivan arís á fhéachaint le chéile ansan amuigh. Tá an liathróid imithe thairis an trasnán. Yeah, Tomás Quinn arís le scór mór ag breathnú amach ansin. Bhí Diarmuid Connolly agus Anton Sullivan fós á chaint lena chéile, más féidir sin a rá. Tomás Quinn. Actions and that was the challenge for us today. So I think we backed it up. We started quite well and we put a squeeze on them around the middle. Na foirne, nach é? Agus an captaen Ger Brennan, agus labhróimid faoi Ger Brennan i gceann nóimeat nó dhó, ach.